Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag po sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po para sa pamibi, para sa katuninongan sa kinaaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabo sa nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas ng kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Villardo A. Agripa Jr., Babylin Hakon and family, Verdadero and Bien family, Rialo family, Liena family, De Los Angeles family, for all the blessing by RH Corner Printing Services. Pasasalamat sa kahagadan kan MB Store. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod, Pocholo Carlo Augusto Sevilla, for preparation on taking the PNLE on August 29 to 30 by Christine Joy and Tia Brutas, for healing of Jesusa by Bangog family, to pass the CSC exam by Carlo B. Ayala, to pass the August PNLE 2026 sa kahagadan ni John Arsinue and Job Fajardo. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Froilan by Rosie B. Azopardo Cantara and family, para kay Adonis by Josefina Nocomora and family, para sa kalag ni Athena Claire by Venus Nacion and Morales family, para kay Mirna by Esquivel family, para sa kalag ni Inda sa Luciano, Felipa, Jose and Edwin by Astor family, para sa kalag ni Raul by Rialo family, para sa kalag ni Julio, Remedios, Cleto, Adolfo and Dolores by Ganyola family, para sa kalag ni Maria Victoria and Ernesto sa kahagadan kan Hazul family, asin para sa kalag ni Irene by Mary Jean Valeza.
Ngunyan, iyo po an ikakagsyam na Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Tinipon maging saro sa Diyos na sa tungkang tubos. Dagdag sa satuyang mga personal na intensyon, idulot ta ang Santa Misang ini para sa kaligtasan kan mga pamilya na apektado kan baha, asin makusog na pag-uran, urog na sa Metro Manila, sa Dagupan, Pampanga, iba pang lugar. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Parte kan buhay nin tawo ang mga bagyo. Natural na nagaagi kita sa mga kadipisilan. Alagad sa taas, sa ibabaw, kan gabos na ini, pirming yaon si Jesus, danay nakagurangnan. Punon ta ang selebrasyon sa pag-ako kan satuyang mga kasalan asin pagkukulang, nagsasarig na ang satuyang Diyos, mahihirakon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katalinongan, sa mga taong maranay ang Inoong awika, rinurok yawika, sinasambami
mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming apodon na Ama. Himuon mo sa puso mi an Espiritu nin pag-ampon bilang mga aki. Tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli ki Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, pinapasabot sa satuya ang importansya nin katoninongan, na sa siring na bagay, nasaksihan asin namatean ni Elias, ang presensya kan kagurangnan. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Naglaog si Elias sa sarong lungib, tanganing duman na magpaaga. Biglang nagtaraman kagurangnan sa iya. Elias, ano ang ginigibo mo digdi? Nagtaraman kagurangnan, luwas asin tindog sa alituktukan bukid sa atubangan ko. Dangan nag-agi ang kagurangnan, asin sarong makusog na duros ang nagbanga kan kabukidan, asin nagparasa kan kagapuan, alagad mayo sa duros ang kagurangnan. Naguntok sa paghuyop ang duros, dangan nagkaigwanin linog, alagad mayo sa linog ang kagurangnan. Pakatapos kan linog, nagkaigwanin sarong kalayo, alagad mayo sa kalayo ang kagurangnan. Dangan pakatapos kan kalayo, nadangog niya ang sarong maluway na tingog. Kan madangog ini ni Elias, tinahuban niya ang sa iyang lalawgon kan sa iyang alikboy. Dangan nagluwas siya sa kan nagtindog sa pintuan kan lungib. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Dadangugon ko kung ano ang itataram kan Diyos, tamataram ang kagurangnan katuninongan sa iyang banwaan. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya, ang tabang niyang kaligtasan, tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Ang karahayan buot asin katotoohan nagsabatan, ang kasuriputan asin katuninongan nagkugusan, ang katotoohan nagsupang sa daga, ang kasuriputan nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras din karahayan, asin ang daga niya to magbubunga, ang kasuriputan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan ang sa iyang mga gira. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong pagkaherak, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpahayag kan sa iyang hararom na kamundoan, sa dai pag-ako kan mga Israelita kay Jesus bilang Mesiyas, ninhuli man sana sa katagasan kan sa indang mga puso. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotohan ang sinasabi ko, dahi ako nagpuputik, hulita sa diri ako ni Kristo. An sa kong konsensya, nasakop kan Espiritu Santo, nagpapatotoo na dahi ako nagpuputik. Kung nagsasabi ako na makuring gayo, an kamunduan ko, asin mayong katapusan, an kulog sa puso ko, para sa mga tugang ko. An mga karasa ko, maawot ko pang maldisyonon ako ng Diyos, asin isuhay ki Kristo para sa inda. Sinda an mga Israelita, ginibo niya sindang mga aki niya, asin ipinahayag sa inda an sa iyang kamurawayan. Nakipagtipan siya sa inda, itinaon niya sa inda ang katugunan, yaon sa inda ang tunay na pagsamba. Inako ninda ang mga panuga nin Diyos, gikan sinda sa bantog na mga patriarka,
Sa rasa nindagi kan si Kristo, kan siya magintawo. Pag umawon sagkod paman ang Diyos, na nagsasakop kan gabos. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pinasakay ni Jesus ang mga disipulo sa bangka, dangan pinainot niya sa ibong kandanaw, mantang pinapahali niya pa ang mga tao. Pakapahalian niya kan mga tao, nagtukad si Jesus sa sarong bulod, tanganing mga ji. Kan banggina, solo siya duman. Asin kan oras man sa nang iyan, ang bangka kan mga disipulo, yaon sa tahaw kan danaw, hinahampas kan alon, hulita nagsasabat ang duros. Kan maaga na, si Jesus nag-abot sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Ang mga disipulo kan mahiling siyang naglalakaw sa tubig, nagkurahaw sa takot, sabi ninda, may kalag. Alagad nagtaramtulos si Jesus sa inda, ako ini, dai kamo matakot, pakusugaan sa indong buot. Dangan, nagtaram si Pedro, kagurangnan, kun ikaman ng gad iyan, padulukon mo ako sa imo sa ibabaw kan tubig. Madya, simbag ni Jesus. Kaya, naglusad si Pedro sa bangka, saka naglakaw sa ibabaw kan tubig, pasiring ki Jesus. Alagad kan namang nuhan niya na makusog ang duros, natakot siya, kaya nagpuon siyang umirarom sa tubig. Nagkurahaw siya, kagurangnan, ligtasan ako. Ginawgaw tulos ni Pedro ang sa iyang kamot. Pinugol siya, dangan sinabihan, maluya an sa imong pagtubod. Ta daw ta nagduwa-duwa ka. Pakalunad nindang duwa sa bangka, naglinaw an panahon. Nagsamba ki Jesus ang mga disipulo na yaon sa bangka, asin nagsabi, ikaman ng God ang aki nin Diyos. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. There are many kinds of painful experiences sa buhay nin tao. Pero siguro, saro sa mga pinakahararom na painful experience, iyo po ang abandonment. Abandonment. Ang pagmati na binayaan ka o pinabayaan ka. Kan mga aki pa kita, pag may dudumanan an sa tuyang mga magurang, gusto ta na maiba kita. Saro po ako duman sa mga aki na pag binabayaan, maksugo ng hibi. Kan aki pa ako, sagkod duman sa ibong nakanto ang dalagan ko, ta binayaan ni mama saka ni papa. Naghihibi, naglulupasay sa sidewalk. Kaya so, paratinda duman sa karinderya sa kantong ito, midbidon niya ako kan aki pa. Sabi niya, uni na naman, naghihibi na naman so aki. Siya po ang mahatod sa ko, pauli sa harong mi. Kan aki pa kita, habutaan pagmati kan binabayaan. Kan dakula na, iyo pa man giraray, pero tinatago na ang hibi. Ano po? Kung minsan habutan ng akuon, aminon, na makulog ang nababayaan,
Pero paggurang, iyo man girari ang pagmati. Pira na pong may edad ang nakaistoryahan ko digdi sa satuyang simbahan na pararihas ang concern. Father, I feel lonely. I feel alone. Aram ko na may sadiri ng buhay ang mga aki ko, pero garo, pagmati ko pinabayaan na ako. And abandonment is not just about physical absence. Kung minsan, yaon pa ang mga tao, pero pagmati mo, wala kang kaiba. Halimbawa, igwa kang friend na suddenly, day ka na kinakahuron, hindi na nagchat-chat, wala nang paramdam. Dati lagi niyang hina-heart yung post mo. Ngayon, anong meron? At ramdam mo na may nagbago. Kakaiba po ba yan friendships? Ano po? Ang ibang klase ng relasyon, pag natatapos, may katapusan. Halimbawa, ang mga magjowa, break na tayo. Ang mga mag-agum, nagpapa-annul. Ang mga nagagadan, may funeral. Pero ang mga friendship, wala. Unceremonious. Wala lang. Iiwanan ka lang sa ere. You may be carrying a problem, but nobody seems to notice na meron kang pinagdaraanan. You're going through something difficult, and the people you expected to be there are not there. Kaya, sa experiences nin abandonment, sabi ta, garo pelikula, nasan ka nung kailangan kita? Bakit parang ako na lang, wala na akong kasama? Wala man lang akong malapitan nung nasa gitna ako ng bagyo. And perhaps the most painful thing that we say is, paghuna ko, dai mo ako babayaan. There is a form of mistrust and betrayal. Aram po nindo, nahihiling man ini sa spiritual life. Many times, this translates into our relationship with God. There are also moments when in our prayer, we feel that God has abandoned us. Halimbawa, nangadji ka for healing, pero may hilang ka man giraray. You prayed for help, but the problem just becomes worse. You ask God for direction, but everything remains unclear. Kaya, garuman pelikula, ang pangadji mo, Lord, nasan ka? Lord, naririnig mo pa ba ako? Bakit parang tahimik ka at pinabayaan mo na ako? It reminds us of Good Friday, when Jesus was hanging on the cross. Do you remember his words? My God, why have you forsaken me? Why have you abandoned me? Kahit si Jesus, na-experience ang abandonment. Maganda po na balikan yung gospel ngayong hapon. The disciples also experienced abandonment. What was the context? Last Sunday, binasa natin yung preceding part nito. You remember last week we read the feeding of the 5,000. Jesus, from 5 loaves and 2 fish, fed 5,000 men. We're still not counting the women and the children. Now, after this, kan pinapauli na ni Jesus ang ribo-ribo katawo, sabi niya sa mga disciples, mainot na kamo sako, duman sa ibong napampang. You take the boat, and I will follow you there. Kaya ang mga disipulo, nagsurunod. Sinunod ang sugo kan maestro. Mantang si Jesus, yaon duman sa bukid, nagpapangadji. Ngunyan sa katahawan kan banggi, mantang subangka ninda, yaon sa tahaw kan danaw o kan dagat, biglang kuminusog ang paros. And remember that these men are experienced fishermen. And just the same, dahil kan kusog kan paros, garo sinda binabagyo, tarakuton sinda. Sabi siguro kan mga disipulo, Lord, nagsunod man baga kami sa imo? Nata, binayaan mo kami digdi. Nata, garo sulo-sulo kami digdi. We feel abandoned in the midst of the sea. But then, something beautiful happens. Ang kagurangnan, dinumanan sinda, naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Sabi kan maestro ninda, take courage, it is I. Do not be afraid. Yaon ako, natatakot ka mo. Dear friends,
we might say na ang milagro sa ebanghelyo ngunyan, iyon na naglakaw si Jesus sa tubig. O pwedeng sabihon ta na ang milagro, naglakaw si Pedro sa tubig. Pero bako po yan ang pinakadakulang milagro sa ebanghelyo ngunyan. Ang pinakadakulang milagro, iyon na si Jesus yaon. The greatest miracle is that Jesus was present. Yaon ang kagurangnan. Iyo po ini ang pinapahiling sa tuya kan ebanghelyo niya na Domingo. Last Sunday, with the feeding of the 5,000, nahiling tanaan Diyos, matinao. Ngunyan sa ebanghelyo niya na Domingo, pinapahiling na ang Diyos, dain ng babaya. God is our ever-present God. Pero kay puhantang sabuton, na ining ever-present, pirming yaon, dahil ibig sabihin na dahil kita maagi sa bagyo. Being loved by God does not mean na dahil kita mahilang. Being loved by God does not mean na dahil kita babayaan kan mga tao, na dahil kita mawawaran, na ang mga pangajita sisimbagun tulos-tulos. Wala man pong pangako na arog ka iyan. God never promises that nothing painful, that no storms will happen to you. The promise is this: ano man ang mangyari sa imo, dai ka nagsusulo-sulo. Matatandaan ta pag Advent season, igwa kitang awit ki Jesus, igwa kitang ngaran ki Jesus. Apud ta sa iya, Emmanuel. Sa Hebreyo, an Emmanuel, buot sabihon, Diyos na uya sa to, God with us. Kaibata ang Diyos, beautiful name, Emmanuel. God is with us. My dear friends, our God is Emmanuel. Dahil talugod inimalingawan, pag may inaagihan na mga kadipisilan, pag an pangadji garo da inasisimbag, pag garo silensyo ang Diyos, dahil tulos magsabing, pinabayaan ka kan Diyos. Iyo, makusog an paros, iyo halangkaw an alon, iyo madiklom an banggi, pero bako po ining mga palatandaan na binayaan ka kan Diyos. Kung minsan, sa tahaw kan gabos na dai mo nasasabutan, yaon man giraray si Jesus. Ang tinataram niya, kusgan an buot, yaon ako, daita ka pababayaan. My dear friends, may this be our inspiration at the beginning of this new week. Mahiling talugod na kaibataan Diyos. Sa gabustang gibo, maugma, mamundo, yaon an kagurangnan. Kita man lugod, maging instrumento kan Diyos. Maipamati talugod sa kapwa, na yaon an Diyos. Kung igwang kapamilya, my friend, na nakakamati nin loneliness o pagsusulo-sulo, lugod ika an instrumento, ipamati sa inda, na yaon ang Diyos. Tindog po kita. Simbaguntaan tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo. Pugtong naaki kan Diyos asin namuda, gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Nagilig siya halis sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo kibirhan Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa God sa kagadanan asin ilinubong, asin kanigatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tookan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ansiyang kahadayaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paaging mga profetas,
asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pinakusog na pagsarig sa pagkamuot kan Dios, naan sa iyang pagtabang danay na harani, mapakumbaba kitang magrani sa satuyang Ama, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan kan makapangyarihan na presensya kan kagurangnan, urog na sa mga bagyo asin katibaadan na inaatubang kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magpusog an satong pagtubod, asin magkusog kita sa pagsarig sa presensya kan Diyos, sa tahaw ning mga kahorasaan sa oroaldaw na pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat, nin buhay, makadoong sa matuninong na pailihan kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, magin mga kasangkapan kan mamumuto na pangataman kan Diyos, asin mga paradara kan ranga ni Kristo sa mga nagehelang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan, magugma sagod pa man sa langit no na kapangyarihan sa presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa espesyal na paagi sa silensyo, ipamibitaan sa tong mga tugang, mga kapamilya, mga kamidbid na nagaagi sa eksperyensya nin kapabayaan. Mga naghihilang, mga nasa kulungan, mga PWD, mga may depression as in anxiety, mga naggugurang, rangahon lugod sindakan kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, pakusugaan sa mong pagtubod, tanganing magdayupot kami sa buhay kan sa imong simbahan, dangan padagos na magutob kan sa imong banal na kabutan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying akua an mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak, winaras mo an mga idudulot, asin mapangyaring gibuha na magin misteryo kan samuyang kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kami, danay asin minsan saen, magpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran,
nakakagamiaw kami, na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsik kan sa imong pagkadiyos. At ngani, itinagama mo an bulong, sa samo man sa ng pagkamagagadanon, asin kun ano an ikinapahamak kan mga nawara, iyuman an ilinigtas mo sa inda, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga anghel asin mga santo, sarabay kaming naguumaw kan kadakulaan mo. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, hasinan gabos na klero.
Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda San Pedro, asin San Judas Tadeo. Gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya, umayaw sa amin, pamanalo ang ngaran mo, kadera mo, bunyari sa dagang siring sa ang samong kakahanan sa alam, itaon sa uyan-uyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya ang mga nakakasala sa buyan. Asin alin kami pagdaraasan suko, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpataniraohan po kita nin katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagmaw umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdui kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidtongon yan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kamin padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mo kami. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan ining komunyon na samuyang inako, magligtas lugod sa mo, asin kami pari gunon sa ilaw kan sa imong katotoohan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 53,342 pesos and 40 centavos. Ang bagtapos siring na oras kan misa, 7,387 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,044 pesos and 5 centavos para po ini sa pro-seminaryo asin sa ongoing formation kan mga kapadian. Maut mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 5,000 pesos. Duwang Anonymous, tig 1,000 pesos. Apat na Anonymous, tig 500 pesos. Anonymous, 300 pesos, 200 pesos. Paliza Family, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Matindog po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.